Mwamuna sakuyenera kuzipha chifukwa cha mkazi. Video ya lero tikukamba potsatira mkhalidwe umene wafala muno Malawi komanso dziko lonse lapansi, where azibambo ndi amene akuzipha kwambiri. Ndiye akuzipha chifukwa cha zifukwa zosiyanasiyana, komano ineyo kwambiri ndifuna ndikhazikike pa chifukwa chozipha chifukwa cha mkazi. Ena mwa ife tikumazipha chifukwa choti mwina tachitiridwa zina zake. Pali heartbreak pakati pathu ndi mkazi wathu, olo mwina tikukanidwa ndi azimayiwa, kapena pali emotional pain ina yake kuchokera ku relationship yathu. Ndiye pali post imene apolisi anazayika pa Facebook mu chaka cha 2025, space ya miyezi 3, January to March, azibambo 125 anazipha, pomwe azimayi 28 ndi amene anazipha. Ambiri mwa iwo ndi azibambo azaka zapakati pa 20 to 39 amene anazipha. So apart from kuzipha chifukwa cha zifukwa zina, koma ambiri mwa iwo onso amazipha chifukwa cha mkazi kapena chifukwa cha banja. Ndiye video ya lero ndifuna ndikambe ndi azibambo ngati amenewa. Chimene tikuyenera tidziwe nchonena kuti ngati maganizo ali so heavy, kuti tathodwa, tathanzeru, zimatha nthawi zina kumaganizo oti mwina bola ndingodula moyo wanga, amatha kuyandikira. Komano chimene mukuyenera mudziwe nchonena kuti maganizo amene wasoona ato ayi. Soona chifukwa chani? Pali njira zingapo lero zimene tifuna tigawane. Ndiye musanapange decision yoyipa pa moyo wanu. Chifukwa ndilinso ndi azibambo ena amene anandipeza ku inbox kuti kambira nkhani ngati zimezi, kuti ineyo panopa nditha kupanga chinthu choyipa. Ndiye ndifuna mundimvetsere bwinobwino with a clear mind. Point yoyambira amene mukufunika muidziwe kwambiri ndionera kuti a man should not end his life because of relationship. Mzibambo wina aliyense sakuyenera aziphe chifukwa cha relationship, kuti mkazi wamusiya, olo mkazi waenda ndi mwamuna wina, olo mkazi wampanga zinthu zina zake, ngakhale mutamva ululu otani. Chifukwa kuti mulingalire bwinobwino, izizi it's not making any sense. Mukaganiza bwinobwino ndi zinthu zimene zosamveka bwinobwino, sizikugwirizana kuti ineyo mufikane poganiza pochosa moyo wanu. Chifukwa chiyani ineyo ndikunena zimenezi? Permanent decision over a temporary situation. Mukazipha inu mukhala kuti mwasowa pa dziko pano, simuzabweranso pa dziko pano. So you are making a permanent decision. Mkazi wanu wathesa banja, break up, kaya kupangani betray, kaya kupangani reject, ndizowawa inde. Komano tu zinthu zonsezi zimadutsa. So zimadutsa potani? Zimadutsa chifukwa chenera kuti nza temporary. Inu mkazi yomwe munakumana naye mutakula kale, ndi chifukwa chani chikupangitsani kuti muzione ngati kuti simungathenso kupeza mkazi wina, and yet mukudziwa kuti pali akazi ambirimbiri amene akukufunani inu yokunjako, ndi muchoseranji moyo wanu. So musapange permanent decision over a temporary situation. Ma feelings zero amatha kusintha, ma situations amene munthu ukuyendamo amatha kusinthanso, and life imatha kupanga move on. So inuyo kuzichotsera moyo sikutinso zithetsa vuto, hayi, komano zimatha kungopanga end your chance to recover. And chopwetekanso kwambiri, mkazi uja sikuti asiyanso zimene amapangazo ifoti inuyo mwazipha, apitiriza mwinanso pano pamene apange musangalala kwambiri ifoti inuyo kulibeko. So simukuyenda muziphe, mukuyenda mugwiritse ntchito nzeru zanu. Komanso point ina imene ikufunikira kwambiri imene mukuyenda muidziwe ndionena kuti one person cannot be your whole life. Ngati inuyo moyo wanu wapanga collapse chifukwa cha mzimayi mmodzi, ndiye kuti moyo wanu tu unasowekera balance. Unasowekera balance bwanji? Mzibambo wina aliyense amayeneka akhale ndi cholinga, akhale ndi direction, komanso akhale ndi udindo, komanso akhale ndi identity. So relationship ichi ndikagawo kamodzi ka moyo wanu, and not the foundation of your life. Pali zolinga zinanso zambiri zomwe zili za moyo wanu, osati chabe relationship. Ndiye pa chifukwa imenechi mukuyenera mudziwe kunena kuti sikuti mumpange mkazi kuti apange determine moyo wanu wonse. Ukuku ndi kufoka m'maganizo, komanso ndi kusaganiza kwabwino. Simukuyeneranso muziphe chifukwa chiyani? Chinthu cha number 3 ndichonena kuti emotional reaction versus logical thinking. Inuyo ngati mukupanga react emotionally and simukuganiza bwinobwino, mwakuya bwinobwino, kusonyeza kuti moyo wanu mwaupanga kunena kuti ukhale based pa ma reactions chabe and not pa kuganiza mwakuya. Ululutu umatha kukuuzani mabodza onena kuti hayi ndiyo sinizapeza wina wangati iye uja, ndiyo my life is over, moyo wanga watha, kapena ineyo I can't handle this. Nditi zizunguta mbiri tumene anthu timayankhula tikakhala kuti mwina tavulazidwa olo mtima wathu waswedwa. Ndiye chimene tikuyenera tidziwe chonena kuti pa dziko panotu pali anthu mabiliyoni and anthu mamiliyoni akudutsa through ma heartbreak. Komano onse amene anadutsa ma heartbreak mbuyomo, they all survived. And inuyonso mukuyenera mudziwe kunena kuti you will survive, you come out of this situation. So you don't have to make this permanent decision yomwe ili yolakwika kwambiri kuti inuyo muyipange.
zitha kubwerekani inde komano mukuyenera mudzione kuti feeling yanuyo suti ikhala permanent mpaka nakalekale muzachira komanso muzaona kuti kutera kuti ineyo ndinafika napo maganiza izizi ndikumazaziseka sonokha. Komanso point ina imene mukuyenera muidziwe kwambiri yofunikira ngati mukupanga chiganizo chofuna kutenga moyo wanu chifukwa cha mkazi ndichonena kuti pamene popo ndikuti you are giving one person too much power. Mukumpasa munthu mphamvu zambiri zimene zizosayenera kuti iniyo mumpatse. Simukuyenera mphamvu zanu mumpase munthu wina wake kuti azipanga control moyo wanu kuti whether you should live or die. Pamene ndere ndizolakwika kwambiri chifukwa chonena kuti ndikuti mwampasa munthu wina wake kuti atero. So iniyo kuzononga nokha chifukwa cha iyeyo zikutanthauza kuti ndikuti mwapanga surrender moyo wanu ndikufoka kwakukulu kumene iniyo mungathe kukhala nawo pa moyo wanu. Komanso especially to someone who may have already moved on. Maga izizi ndi zopwetekaso kwambiri komanso ndizosagwira kwambiri kumpasa munthu moyo wanu amene mwina anali atapanga move on kale pa nthawi imene iniyo mumapanga chiganizo choziphachi. Anali mwina atapeza kale mwamuna wina ola kuyenda kale ndi mwamuna wina ndaino muziphe pano munthu yiro anapanga kale move on. Iniyo munayamba kale pangofunikira nawo muzitolere ndikukhala strong ndikumayenda bwinobwino ndikupanga control moyo wanu. Komanso point ina yofunikira kwambiri ngati mukupanga chiganizo chimenechi inuyo you are ignoring the bigger consequence. Mukupanga ignore consequence imene ingabwere chifukwa chonena kuti iniyo mukapanga end your life mukazipha lero sikuti mukhala kuti ndiye kuti ululu watha. Ululu uja mumangopanga transfer and transferring yake imakhala yorani makhano ululu wa inuja mwopangano transfer ku family yanu ana anu kaya ndi makolo anu kaya azibale anu kaya ndi azinzanu omwayamba kupanga safa. Anthu amene anapanga care kwambiri about you will carry that pain for life. Anthu amene anapanga care kwambiri zokhuzana ndi inuyo ululu umenewo azautenganso nawo for life. So relationship imodzi apa itokhala zoti yapanga end komano now so many lives are damaged. Chifukwa chiganizo chanu mwolonga miyoyo ina ya anthu ena ambiri mwadzesera trauma. Ana anu sazayiwala abombo athu anazipha mnyumba anazikoleka mwakuti anazikoleka muntengo tinapita kukaona mwasila trauma imene sazayiwala for life. Komano amene wapanga zimezi ni ndani na amene anakukhumudwitsa ni uja ngati amene mwapanga cause trauma ndi inuyo. So mupangiranji zimezi ziku family yanu kwa ana anu okondedwa kwa amayi anu okondedwa bambo anu okondedwa azibale anu okondedwa kayenda zinzanu okondedwa. Simukuyenera mupange chiganizo chimene chili chosakhala bwino ngati chimenechi. Ndiye mbali inanso imene mukuyenera muidziwe yofunikira kwambiri ndionena kuti heartbreak is just part of growth. Heartbreak ina iliyonse kukhumudwitsidwa mmoyo kina kulikonse zinthu kusayenda mmoyo is just part of life and sizikuyenera zikhale end of your life. Chikuyenera chikhale chinthu choti chikuphunzitseni chinthu china chake. Chikuyenera chikuphunzitseni inuyo kuti ulendo winawo muzadziwe partner wabwino omusankha. Famwina munalakwisa simunasankhe mkazi wabwino amene sanalabade za inu. Komanso mukuyenera muphunzirepo emotional control kuti ma emotions anu muyeneka muapange control. Komanso heartbreak nthawi zina imeneka ikuphunzitseni inuyo self respect. Muzindikira inuyo kuzilemekezanso nokha. Anthu ambiri timasiya kuzilemekeza tokha in the name of love. Mwina kuwataya azibale athu wanyoza anthu ena ake mudzina la chikondi. So mukuyenera muphunzire self love. Komanso nthawi zina heartbreak is there kuti tiphunzitse ifeyo independence. Ndiye pain it imatipanga build moyo ndiye wa ululu wina uliwonse umayeneka utipange build. Komano building yake imatheka iniyo mukakhala mwapanga respond wisely and responding wisely ndiko kusazipha. Ndiyo imakhala pain major yakupanga build. Now you are much stronger than before. Komanso point yofunikira kwambiri yoti muidziwe musanaziphe. You have not seen what is ahead. Iniyo tu makhala simunaone palibe amene ndi mphamvu zoona zichitike mawa. So zamawa makhala simunazione panopa mukungoona chimene iniyo mwaluza. Komano simunaone chinthu chimene iniyo muzakhala who you will become. Mwina nkuteka inu muzakhala uchita bwino kwambiri. Afuzeni wonse amene achita bwino kaya ni ma president kaya ni ma minister kaya ni ndani ma professor amene achita bwino moyo ochita ma business ndi zina zambiri onsewo alitu ndi nkhani yoti anakhumudwitsidwapo. Komano sakanakhala zimene iwo wakhala akanakhala kuti anazipha. Komanso simunadziwe chamawa kunena kuti mwina inuyo pali zinthu zina zimene simunazione nkuteka ati muzakumana ndi wabwino kwambiri taimusi amene wakukhumudwitsani lero amene wakuchita ni chipongwerero. Komanso inuyo simunaone ma opportunities amene akubwera. Ndiye pali zabwino zambiri zomwe zili ahead of you. You don't have to end your life today. Musanaone kuti tsogolo lanu likubweretserani zotani. Pali zabwino zambiri zomwe tsogolo lanu likubweretserani. Kumapeto kwa video yanga tiyeni tigawane ka simple truth. Kachilungamo kophweka kamene wina aliyense mwamuna
akuyenera akadziwe. Kachilungamo kake ndikonena kuti mzimayi atha kukusiya iweyo lero, relationship itha kupanga fail, banja litakutha. Izizi wina aliyense ameneka azidziwe. Komano izizi zikachitika, life must continue. Mzibambo wina aliyense kakhale ka slogan kake, moyo ukuyenera utani, ukuyenera upitirire. Mwamuna weniweni wamphamvu ndi amene amazimanganso pambuyo pakukhumudwitsidwa. Mzibambo weniweni ndi amene amaluza chinthu china chake, komano akaluza chinthu china chake ndi amene amatha kukwanitsa kuzipanga rebuild. Mmenemu ndi mmene umoyo ukuyenera utani, ukuyenera ukhalire. Titha kulephera kaya ndi ku skulu, komano sizikutanthauza kuti sitidzakhonza. Business itha kugwa, sizikutanthauza kuti business ija sizadzuka. Banja litha kutha, sizikutanthauza kuti banja lija silizadzukanso olo silizapezanso partner wina wabwino. Mzibambo wina aliyense akuyenera azidziwe zimenezi. Mzibambo wamphamvu ndi amene amakwanitsa kuzipanga rebuild. Ndiye langizo langa kwa azibambo amene ali ndi maganizo ngati amene wawa ndionena kuti life nthawi zina ikakhala overwhelming, muzionesesa onena kuti musakhale nokha. Chifukwa anthu ambiri amapanga ziganizo zosakhala bwino akakhala kuti ali pawo, khale alone for so long. So tazionesesani kuti muli ndi anthu ena olo muli mu company ya anthu ena. Taonesesani kuti mwamuyankhula munthu wina amene mmankhulupirira, mwamutulira nkhawa zanu, komanso tazikhalani active. Move your body. Osangogona, osangokhala. Move your body. At least have a simple walk, kupita pena pake ndikubwerera. Tazipaseni nthawi to heal. Komanso ngati zonse zikukanika, tafunsani olo tapezani chithandizo kuchokera kwa anthu ena. Tapezani kayi chithandizo kuchokera kwa anthu ena ngati maganizo amenewa ali very serious kwa inu. Uthenga omalizira, mtima umene waswedwa usapangitse kuti muluze moyo wanu. Takhalani mzibambo oganiza bwino lero. Pali zabwino zambiri zomwe zikubwera ahead of you. Pali anthu ambiri amene amakuyang'anirani ndi kukudalirani ndi kudikirira inuyo. Musaziphe, chifukwa kuzipha sikuti kukhala kutha kwa mavuto, chikhala chiyambi cha mavuto enanso oposera amene niyo munali nawo. If you find this video helpful, please like it and share, and don't forget to follow our page for similar videos. Thank you very much for being there and watching, and see you in the next one.